khe tam hinkhe abo hwnkhe bahai khe nijini channel ni ba YouTube video ni bahai khe I button no ri ang tabuk nongno sai khna rwnai. Abo bahai khe ri. Abo naina bagwi ani channel no je payasak no nai tongdi. Ang norokno tini 100% kai sure kai phunuknai. Hwnkhe tei ani channel o je kwtal hwnkha khe subscribe bo khlai rwdi, like tei nini dolongno share khlai di. Tamni hwnkhe ani channel kwtal kho, ani channel kwtal ni bagwi norokni je support nangmani je ang support nang tongo tabuk. Hwnkhe phaidi, chwng thalai sinai tabuk mobile screen. Hwnkhe aboni swkang hwnkhe tabuk Chrome o thana nango. Chrome o hapdi. So, yang di thaya kwrwi ang direct thang sinai. Ko norok nukho na Chrome. Chrome o hapni pore tabuk norok noro mwtwi YouTube hinwi search khaidi. Ang search khe phunuksinai ano tongphano. youtube.com hinwi search khaidi. youtube.com ikko, youtube.com. Goro click khaidi. Click khaimani pore ani channel o jaga agino khulukjak. Khulukjak hwnkhe tabuk norok interface oro haino hwnkhe tabuk oro three dot nok nukho na yang kuna o hwnkhe oro norok click khaidi, click khaimani pore norok oro phaiwi norok oro desktop size nukho na ikko desktop size, desktop size no on khai di. On khaimani pore norok oro interface alka nukho na. Chikon wng thangmani. Chikon wng thangmani abo karon hwnkhe khe nwng teisa yango amtwi rok khai ang nongno phunukgano. Hwnkhe tarpore ani channel norok nukho na ikko. KM Production. Khe ani o channel o hwnkhe Subastor mwtwi program rokni video dajago tei album ni lyrics rok dajago. Hwnkhe am bagwi nijini channel o aphuru hapdi. O hapnai. Ani channel o hapmani pore phaikhe oro Kokborok Music Production. Hwnkhe tarpore norok oro YouTube Studio hinwi nukho na. YouTube Studio o click khaidi ikko. Norok nukho na YouTube Studio. YouTube Studio ang click khaikha. Kisa wait khaidi. Tamni khe network problem ni bagwi. Hwnkhe ani channel to ekto copyright manjak. Hwnkhe tabuk norok oro direct bo thangwi mano. O go to video o thangwi mano, hwnkhe norok direct bo thangwi mano, ikko yango kuna o. Ikko norok oro mo nukho na mo, mono yang twi bo thangwi mano. Hwnkhe ang video o click khe ang video hapkha, ani oro joto oi video 16 above tongo. 17 ta tongo ani oro video. Hwnkhe nwng bo video o nini ko I button na muchung, abo ang click khainai. Ikko norok oro nukho na Kormoti no gana nugwi ang o jaga click khainai. Hwnkhe nwng oro I button nukho na teisa bwskango no. Ikko oro I button. I button click khaidi. Click khaimani pore oro norok nugwi mankha na. Nukmani pore yango yang side o phaidi, hwnkhe ang twi zoom khe phunukgano. Norok nukha na oro card, card. A card mane no ah jaga no I button thepao. A card no card o click khaidi. Card o click khaikha ang. Hinkhe card o click khaikha. Tei ang o jaga ni simi I button nukjak rwsina. Hinkhe norok oro bo nukha na oro I button hinkhe tei yang twi saka twi bo rwo. Hinkhe click khaidi o I je tongmani a plus o click khaidi. Click khaimani pore oro norok interface nukha na, video tongo, playlist tongo tei channel tongo tei link tongo tei video o, video nukha na, video o click khaidi. Video click khaimani pore norok nukha na oro select khaijaknai video, bo video no nwng add khaina muchung. Hinkhe ang add khainai mo gana gana video, omo nukha na no video ang omo add khainai. Ko ekta video ang add khaikha. Hinkhe taibo nwng add khaina muchung khe teibo khaidi, kunu kok kwrwi. Am bagwi ang teisa oro ani khe ma twlangano. Hinkhe teisa norok oro plus no click khaidi. Video o click khaidi. Tabuk khe ang omo rwnai, program video rwnai ang. Khe oro bo ang click khainai. Teisa ang click khainai plus o, teisa ang video o click khainai, video click khaiwi ang tabuk khe program ni no rwliya. Tabuk khe ang o sad song omo no rwsinai. Hinkhe norok nugwi mankha na norok jotoi three ta ang I button o ang three ta video ni select khaikha. Hinkhe norok nugwi mankha na yango save interface hinwi, save o no click khaidi. Hinkhe iko norok nugwi mankha na iko oro, oro I button sokphaijak. Khe tarpore save o click khaidi norok I button jodi no rwna muchungkha khe. Jodi no nwng select khaiwi YouTube o phunukna muchungkha khe norok save o click khaidi, hinkhe ang save o click khaikha. Save o click khaimani pore ani oro card wngkha, I button select wngkha. Select wngkha khe o tag no tag hinwi bo tola nukha na. O tag hinkhe tag o ang tabuk swinai. Norok swi phano mano, norok swiya khe bo swidi, swiya khe bo swiya phano ang khe swinai, hinkhe ani oro video wngkha Kormoti no gana nugwi, hinkhe ang oro Kokborok. Kokborok program, program video hinwi rikha khe, tarpore go wngkha, go wngmani pore tei kaisa rwnai. Kormoti no gana nugwi. Hinkhe norok nugwi mankha na ani oro duita ko, kaisa Kokborok program video tei kaisa hinkhe Kormoti no gana nugwi. O tag wngkha khe bui jesphano search khaidi nini video nuknai. Hinkhe am bagwi tag rwdi, tag nukha, tag rikha khe bui bo nini video no swkang nugo. Jei Hwnkhe norok yango interface nukkhana, yango bo save no hinwi nukkhana. Hwnkhe o save o bo click khaidi. Hwnkhe norok nukkhana ani track save wngkha iko. Save wng paikha. Save wngmani pore khe ang tabuk norokno YouTube o thangwi phunuksinai. Mo wngkha ani next channel, alka channel, hwnkhe so ang ani video no je ang I button rimani nang ta norokno phunuknai. A video khe ang tini phungo dao Kormoti no gana nugwi Borkathal program ni aro hapnai ang tabuk. Hapmani pore norok oro nukkhana. Tabuk norok yango thangmano, norok yango nuknai. Norok oro tei three dot nukjago khana kunao, iko yango, yango. Hwnkhe aro click khaidi, aro click khaimani pore norok nukkhana iko oro I button, Kokborok Music Production, from Kokborok Music Production ni nukkhana quality ni tolao, tei caption ni sakao, aro click khaidi, click khaimani pore norok nukkhana oro gana gana tongo, bailikdi tongo, rutuk rutugwi ang tinta ang je I button damani ba I button swlamani norok nukkhana, hwnkhe tabuk norok saimankha bahai khe, bahai khe I button thepai man. Hwnkhe next video o ang tamni twi tubunai norok ano sadi, hwnkhe comment khai sadi, ang norokno reply rwnai. Ba comment to tabuk to ano khainai kwrwi, tamni hwnkhe ani channel kwtal kho khe norok je nai tongnai rok comment khaidi, next time ang tamni video twi swlamnai. Hwnkhe ani video no nai tongma bagwi belai khe hambai. Tei ani channel no subscribe khaijak khe norok nukkhana oro subscribe. Khe tai bell icon no sinirdi, tai like bo khaidi, tai share bo khaidi nini friends rokno. Tamni hwnkhe ani channel wngkha kwtal kho 45 subscriber siko. Aswkno hambai, next video o malai phnai. Tei comment khai sanani ta pokdi, next time o tam video khe tumnai, tam topic no twi tumnai, hambai.